mau buat ayam goreng motherfucker, ya terserah gue, emang namainnya itu gue sendiri yang namain karena singkatan dari ayam goreng madu dan butter. Kalau kalian gak ada butter, kalian pakai mentega, ya namanya bukan motherfucker dong. Nah udah, di sini gue marinasi dulu ayamnya. Mohon maaf di situ emang agak beku karena gue nggak sabar, gue udah lapar. Bumbu buat adonan keringnya juga sama aja ya sama yang buat marinasi. Nah marinasinya di situ gue pakai susu full cream aja. Cuma kalau kalian ada buttermilk malah lebih bagus sih karena dia lebih gurih. Udah 3 kali step gitu loh, basah kering abis itu goreng. Gue bikin saus motherfuckernya ini guys, sebenarnya harusnya ditumis ya, itu butter dan juga bawang putih, tapi karena gue males menggeprek dan mencincang bawang putih, akhirnya gue pakai bawang putih bubuk. Sama aja rasanya, cuma kurang pedes saja rasa bawang putihnya. Nah di sini gue tim yang diaduk ya, kalau kalian dicocol juga boleh aja sih. Udah jadi gue tambahin parsley, cuma sebenarnya harusnya rumput laut sama biji wijen. Udah, ini tuh rasanya tetap crispy, dia gurih, nggak begitu manis dari madunya. Selamat mencoba.